Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من نبي», цхьа а пайхамар ма ца вайтина боху сийлахьчу АллахӀ Дала, цхьана а уммате а АллахӀ Дала цуьнан къонахой белла бен цуьнан гонахьа. И къонахой цуьнан тӀаьхьа а хӀуьттуш, «يأخذون بسنته», цуьнан суннат хьа а оьцуш, «ويعتقدون بأمره», цо шайга амар дина хила долуш долчу хӀуманах тешаш а болуш, и чекхдоккхуш а болуш, иштта къонахой а шена уллехь болуш бен, сийлахьчу АллахӀ Дала цхьа а пайхамар ваийтина ма вац боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف». Цул тӀаьхьа, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, и къонахой дӀабевллачул тӀаьхьа, царна тӀаьхьа йогӀу кхин цхьа тобанаш. «يقولون ما لا يفعلون». Шаьш ца лелорг, шаьш ца дерг дуьйцу цара. Харцдерг дуьйцу цара, доцург дуьйцу цара. Шаьш боцуш бу моттийта гӀерта уьш. «ويفعلون ما لا يؤمرون». АллахӀ Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга амар ца дина хила долуш долу хӀуманаш леладо цара. Дела реза воцуш хила долуш долу хӀуманаш леладо цара. Цаьрца къахьегнарг мила валахь а, цаьрца мостагӀалла лелийнарг мила валахь а, уьш нисбаллалца, иза ийман диллина стаг ма ву, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна куьйгаца ша къахьега деза, куьйгаца царна дуьхьало ян езахь а, куьйгаца дуьхьало йойла цо, и ийман диллина ма ву. Нагахь санна маттаца къовсавала везахь а, маттаца царна дуьхьало цо йинехь, инкарло цо йинехь, и ийман диллина ма ву. Амма цул дехьа, и даг чохь нагахь санна, иза важа дан ницкъ а ца хилла, даг чохь и оьгӀазвахана а, и ойла а цуьнгахь яцахь а, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху лаьтта букъа тӀехь уггар жима хила йолуш йолу хӀума, оццул барамехь ийман ма дац цуьнгахь. Цундела, бусалба вежарий, вай хила еза ойланаш. Вай хила деза, массо а нах нисбала лаьаш хила деза вай. Нагахь санна цхьа ирча хӀума деш хила валахь, цуьнан тӀекхета бохург дац Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Инкарло е боху, инкарло ечарна шен бакъонаш ю, уггар хьалха тӀе а вахана, кӀеда-мерза ала деза, хаза ала деза, девне вала ца веза, хьо хьайца ваша вуй хаийта деза, ахь цуьнан сагатдой хаийта деза. Хьо цуьнан дог лозуш вуй хаийта деза, кӀеда а долуш, хаза а долуш ала деза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь дуккха а масалш дитина вайна. Цундела ша инкарло ечарна хаза олийла цо, кӀеда олийла цо. Цул тӀаьхьа ду иза кхидӀа дерг.